Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan tertata rapi ya. Wow, lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang mana dulu ya teman? Kita mulai dari yang ini. Di sini ada mobil polisi. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil McQueen. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada robokar baki. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Keren. Taruh sini. Lihat teman-temanku, di sini ada motor cross. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil box. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada robokar heli. That's not what I'm worried about. We need to get out of here. Come on, this way. Come on. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil es krim. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk derek. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta api. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-temanku, di sini ada pesawat terbang. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pembersih jalan. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Pertamina warna biru. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada kereta Coco Charles ya. Yes, sir. They call him Charles. Half train, half giga spider from hell. Mantap betul.
kita masukkan. Wow, lihat di sini ada pesawat tempur. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pick up. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Lihat teman-temanku, di sini ada motor ATV. Mantap. Masuk ke dalam wadah ya. Widih, lihat di sini ada truk towing panjang. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Wow, lihat teman-teman, di sini ada truk molen besar. Keren sekali ya. Kita kumpulkan. Yang ini ada bulldozer. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil bus tingkat. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada truk towing panjang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada wheel loader. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada kendaraan bajai. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada bulldozer. Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-temanku, di sini ada mobil bajai lagi. Wow, keren. Taruh sini. Yang ini ada kereta cepat. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil balap. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini ya. Wow, lihat di sini ada bus Tayo. Me. Oops, did I fall asleep? Oh, something's weird. Oh. Keren sekali ya. Taruh sini.
Lihat teman-temanku, di sini ada mobil truk molen besar. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada tameng Kapten Amerika ya. Heroes in training can use the toy as a shield or a blaster. There are two ways to play. Back into shield mode, move the lever on the side, and it becomes a shield like Captain America. Keren. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil bus telolet. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk kontainer panjang. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada robokar poli. Heli! Heli! Jin! Heli's signal showed back up. It's not very strong, but I know it's him. I'm sending the location. Keren. Taruh sini. Yang ini ada tank baja. Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil traktor. Keren. Taruh sini. Yang ini ada truk towing. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada motor balap. Around the outside of Woodco, you can't do that! No! They're side by side! Unbelievable! Rings has left the circuit almost! Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat di sini ada mobil pick up. Alright, kita lihat di sini. Lagi-lagi, aman sepertinya coy. Tidak akan Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator. Mantap. Taruh sini ya. Kita lanjut yang mana lagi teman-temanku? Kita lanjut yang ini ya. Wow, lihat di sini ada mobil truk molen besar ya. Keren. Taruh sini. Yang ini ada bus Tayo. Wow! Oh my God! Be careful! Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk monster. Keren. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada helikopter. Keren sekali ya. Kita kumpulkan. Yang ini ada mobil balap F1. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Slender. Mantap betul. Taruh sini teman. Yang ini ada mobil polisi. Keren.
taruh sini. Yang ini ada mobil minibus. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-temanku, di sini ada helikopter. Keren betul. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini ya. Wow, lihat teman-teman, di sini ada kapal laut. Keren sekali ya. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada bus Tayo. Lanny? Yeah? Were you the one who broke? Keren. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, di sini ada mobil polisi ambulan. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat di sini ada speedboat. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran, teman. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Lihat teman-teman, di sini ada mobil truk molen besar. Keren sekali ya. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat di sini ada mobil Jeep Hummer. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil pengangkut sampah. Mantap. Taruh sini. Widih, lihat teman-temanku, di sini ada mobil truk tambang. Keren. Taruh sini ya. Yang terakhir ada mobil bis. Keren. Taruh sini juga. Lihat teman-temanku, semua mainan sudah terkumpul ya. Kita lanjut besok lagi teman. Dadah.